Okay. Next, anyone else? Shreyas here. I would like to say that I've been following Pada Abhyanga for before sleep, and it has helped a lot. And Wonderful. Nasya, I don't know why, but I feel slight bit of discomfort, and um, but other than that, for the ears, I don't know the word exactly. Sorry about that, but I've been able to follow putting the oil in the ears, the cotton, everything verbatim, and it's worked out quite well. In the past Okay. month and a half, actually, I've been able to sleep properly very regularly. Maybe 2-3 days, I may not have slept, the night. Otherwise, it's Mhm. fantastic. And the meal wise, it has been difficult for me. But Okay. on the last 2-3 weeks, I've slowly cut down on the coffees, and I think I needed incentive to feel good by myself because coffee has been like a 10-year programming. So it was very Okay. hard. Okay. Now the coffee is slowly on its way out, and 3 meals are on the way in. So I feel good. Thank you. Wonderful. Thank you. Yeah. Hari Om. Hari Om. Padmasani aunty. Anybody else is also okay. What I want to know is if anyone remembers what we did with regard to the rasas. We're trying to cover Shadrasas, and that we had covered Madhura Lavana for sure. Did we do Katu or not? Hari Om Anandi. Hari Om. Yeah, you didn't cover Katu. No, And okay. what I followed with the ahara is that since I'm nearing this menopause, I have reduced the madura and increasing the snigdava, that component. And earlier I used to mix while making tair sadam, put a lot of Pal and sweet and a little Thairasinda. bit of that I have stopped. Maybe I think I should stop my tea. I mean, I'm not able to do that because it's not 10-year programming and all. It is so many years. But of course, I will work on that slowly, maybe. Super. Other Okay. than that, yeah, this, leaving that quarter portion of the thing empty, consciously, I'm trying to observe and do that. And after you spoke about the emotions, I started observing and seeing whether, can find out whether the previous thing was properly digested or not. Good. With whatever points you had mentioned, that I have developed an awareness now. I know. Super. Yeah. That's good to know, actually. Yeah. Important part. And of course, as others said, Abhyanga I have started. I mean, it is really, especially the Pada Abhyanga really helps. It has removed all this cracked thing and all, and feels good. Thank you very much. Yeah. Wonderful. You. Okay. I think we'll complete the rest of it at the end of the session. We'll start with what we want to do today. We have covered rasas. We have seen Madhura Rasa and we have seen Lavana for sure. Baki edum panla. We have 4 more rasas to cover actually. In that today we will look at Katu. Katu is that which is spicy. Karam. So Karamla, if we look at how is it made. For Madhura, if we saw, it is the heaviest overall. Among the 6 rasas, it's the heaviest to digest also. Because of all the elements that rasas are made up of, Madhura is made of Prithvi and Jala. The grossest elements. Maximum Stulama Kannike Theriyakuriya Vishayangal. Which is Prithvi and Jala. That is what Madhura is made of. Amla, sour taste have we seen? பார்த்திருக்கோம்னு நினைக்கிறேன். Sour பார்த்துட்டோம். Yeah. Sour and salt I think we've done. So yeah, salt adile you have, yeah, salt is made up of Agni and Jala together, and Amla is made up of Agni and Prithvi. So in all of this, and the Ushna component to Mandache. Among these 3 you keep. So we've done Madhura, Amla, Lavana. I just want to summarize on that also before we move forward. 3 doshas இருக்கு நம்ம பாடியில. வாதா இருக்கு, பித்தா இருக்கு, கபா இருக்கு.
the names for the doshas are also given based on என்ன elements, எந்த மகாபூதால இருந்து அது வந்திருக்குங்கிறது. So vata is made up of vayu and akasha. Okay, and pitta has agni and jala, kapha has prithvi and jala. Okay, so moonu rasa that we saw, amla, lavana and madhura, increase kapha in the body, reduce vata. Pitta is a separate combination, so we're not looking at that. Just for kapha and vata we're saying sweet நிறைய எடுத்துக்கிறதோ, புளிப்பு இல்லைன்னா உப்பு, இது மூணும் இந்த ரசாஸ் எடுத்துட்டா kapha will increase in the body, vayu will decrease in the body, right? So பாக்கி மூணு, கட்டு, திக்தா and கஷாயம், காரம், துவர்ப்பு, கசப்பு. So these three are going to do the opposite. They will increase vayu in the body, reduce kapha. So overall, general picture la paakaramodhu, you should keep this fact in your memory. So we go specifically into Katu. Katu, as I said, is made up of two elements, which is Agni as well as Vayu. So you can think of it as something that is hot and drying in nature. Hot and drying irundhuduna pinna nama body in general is made up of a lot of this snigdha amsha, snehangaradu solnom illaya, which is why we keep encouraging abhyanga padango, ella possible indriyathu you are using oil or a jiddin amsha to help that lubrication, to increase that snehana. So when you do too much of it, or you do an excess of it, or sometimes you don't consider that your agni has to be able to digest all of that sneha that you're putting in, then we need to balance it out and help that agni to do its function. So anga katu rasa plays an important role because it is both heating as well as it's drying. In the excess ana watery content illa in the excess ana oils or fats or body la irukkuம்போது அதை dry பண்ண வேண்டிய தன்மை, we also need to provide that. So that is given by katu rasa among the 6 tastes. So எப்போ kapha ஜாஸ்தி இருக்கோ இல்ல ஷோல்டருக்கு மேல, so நம்ம body we divide into 3 portions. Shoulder and above is one, from below shoulder up till the navel, nabi varaikum is another, nabi kizha is another. மூணா divide ஆயிருக்கு. Shoulder and above is considered as the place where kapha in general resides in the body. Kapha oda sthana adu, place where kapha is excess in the body is above. From here till the nabhi is considered as pitta sthana. Pitta oda major function, secretion, importance அது எல்லாமே வந்து இந்த ஏரியால இருக்கிறது. And nabhiக்கும் கீழே இருக்கிறது, your legs, your low back, your hips, all of that comes under the sthana of vayu. So where it's being produced, where more of it gets accumulated, and where a lot of the function of individual doshas are, is in these three, right? So இப்போ we will see. So when we take katu rasa ஜாஸ்தி எடுத்துக்கிறோம், kapha which is in this sthana, it will allow for it to get liquefied. An easy understanding of this is pepper rasam, jeera rasam, something hot, and you have that. Immediately, if you've already had cold, அடைச்சிருக்கு அப்படிங்கிற பட்சத்துல what happens? It opens out, it liquefies. Either it comes out through your nose as rava, or you spit it out. Somehow it comes out in this form. So in the above this region, that ushma, that heat of spicy food of katu rasa, does liquefaction of the kapha. Okay, so this is useful for us as vaidyas also. We use it to treat a whole lot of kapha-based vyadhis, even in colds. Trikatu, you may all have heard. Like Triphala, there is a combination of 3 medicines, 3 dravyas, 3 drugs, which is called Trikatu. So all 3 of those, the 3 in that are Pippali, Maricha, which is your pepper, black pepper, and Shunti, dry ginger. So in the combination is very potent. It's called Trikatu because it is made up of katu rasa. So katungadhu spicy as only chilies, illana like karapodi, masala mathu irukadhu, is not just that. In medicine, it's a whole lot of other things. You may have seen Omavalli. Omavalli also we look at it as a katu rasa pradhana dravya. So inga rasa vandu misconception illa, it's not just about chilies. It's about anything that has that heat, ushna, as well as a drying nature. Okay, va? So enna pannu actually idu, we've already seen kapha, it helps to liquefy that.
செகண்ட் திங், appetite ரொம்ப கம்மியா இருக்கு, பசியே இல்ல, ரொம்ப ஸ்லக்கிஷா இருக்கு, பாடி ஹெவியா இருக்கு, டைஜஸ்ட் பண்ண மாட்டேங்குது. Based on the weather also, sometimes you may feel sluggish. There is no involvement of pitta. Pitta itself is also made up of something that's hot, ushna. So pitta already bodyல இருக்கு, and along with this இருந்தா கட்டு எடுக்கிறதுல பிரயோஜனம் இல்லை, பிகாஸ் அது பித்தாவையும் சேர்த்து இன்க்ரீஸ் பண்ணிவிடும். வாய்ப்புண்ணு இருக்கு, அப்போ நான் வந்து ஆனா வாய்ப்புண்ணு இருக்கு, பசிக்கல, நான் வந்து அப்போ எடுத்துக்கேன் ஈட் திரிக்கட்டும்னா கிடையாது. இல்ல கண் எரிச்சல் இருக்கு, ஓவரால் பாடியில ஹீட் ஜாஸ்தி ஆன மாதிரி தெரியறது, கொப்பளம்லாம் வர ஆரம்பிச்சிருக்கு, அப்போ கேன் யூ ஹேவ் கட்டு? இல்ல. So combinationsல you should also have a look at whether you're having any pitta also in the body. பித்த ஜாஸ்தி ஆயிருக்கா, இல்லைன்னா பித்தாவோட சிம்டம்ஸ்லாம் எப்படி தெரிய வரும்? பிரேக் அவுட் ஆகும், நிறைய ஆக்னே வரலாம், பிம்பிள்ஸ் இருக்கலாம், ஓவரால் ஹீட் பாடியில உங்களுக்கே தொட்டா சூடுறது அப்படி தோணலாம், எரிச்சல் இருக்கிறது, தூக்கம் ஒழுங்கா வராம இருக்கிறது. ஈவன் தட் ஒன் ஆஃப் த ஃபேக்டர்ஸ் இஸ் எக்ஸஸ் பித்தா. ஏப்பம் ஜாஸ்தி வருது, ஏப்பத்துல புளிச்ச அந்த ஸ்மெல் வருது, இல்லைன்னா மோஷன் போகும்போது எரிச்சல் இருக்கு அதுலயும், இல்ல ரொம்ப லூஸ் ஸ்டூல்ஸ் போகுது, இது எல்லாமே லக்ஷனாஸ் தட் பித்தா மே பி இன்க்ரீஸ் இன் த பாடி. இல்ல ஒயிட் ஆர் கிரே ஹேர் ஃபால் இருக்கிறது, ஆல் திஸ் குட் ஆல்சோ பி லிங்க்ட் பேக் டுவர்ட்ஸ் எக்ஸஸ் பித்தா. It's a plethora of symptoms that could happen. Few of the common ones I'm telling you. But always if you have a doubt, do approach. You can actually ask, இது மாதிரிலாம் இருக்கு, எனக்கு பித்தா ஜாஸ்தி ஆயிருக்கா? சில சீசன்ஸ்ல பை நேச்சர் பித்த ஜாஸ்தி ஆகும். ஷரத் கால, விச் இஸ் ரெயின் முடிஞ்சு அந்த ஒரு ஸ்பெல் ஆஃப் ட்ரைனஸ் பிஃபோர் த வின்டர் ஸ்டார்ட்ஸ், தட் பீரியட் இஸ் கால்ட் ஷரத். அந்த பீரியட்ல வந்து பை நேச்சர் பித்த ஜாஸ்தியா இருக்கும் பாடியில. ஸோ அப்போ யூ மே ஹாவ் தி சிம்டம்ஸ் பை நேச்சர், பிராகிருத்தாவே இந்த சிம்டம்ஸ் வரலாம். யூ மே நாட் ஹவ் டேக்கன் மசாலா ஸ்பைஸ் ஃபுட் ஆர் வேற எந்த காரணம் இல்லாம கூட பை நேச்சர் ஆல்சோ இட் கேன் கம். ஓகே, ஸோ இது இல்லாத போது கட்டுவை தீபனாக்கு யூஸ் பண்ணலாம். இஃப் இட் இஸ் ஒன்லி பேஸ்ட் ஆன் கப்பா, ஆர் இஃப் இட் இஸ் ஒன்லி பேஸ்ட் ஆன் எக்ஸஸ் திங்ஸ் தட் யூ கிவன் அண்ட் ஸ்லக்கிஷ் மெட்டபாலிசம், அந்த கண்டிஷன்ஸ்ல கட்டு இஸ் வெரி யூஸ்ஃபுல். We use it for deepana, we use it for pachana. Pachana meaning already சாப்பிட்டாச்சு, சாப்பிட்டது ஜரிக்கல, ஜரிக்க வைக்கிறதுக்கு we are giving something, that becomes pachana. So அதுவுமே கட்டு ரசா பண்ணும். ருச்சி ஜாஸ்தி ஆகும். Taste also, perception, விறுவிறுங்கிறது இருக்கு, you say that, இல்லையா? So that perception of taste becomes more sharp because of its nature, which is sharp. Then so we've seen these are the most basic things that katu rasa can do. And ரொம்ப ஜாஸ்தி எடுத்துட்டா என்ன பண்ணலாம்? It can cause a whole lot of trishna. Trishna is thirst. தாகம் எடுக்கிறது ரொம்ப ஜாஸ்தி ஆகலாம். ஏன் பாடியில வாயுவும் பித்தமும் இதனால ஜாஸ்தி ஆச்சுன்னா ஆப்வியஸ்லி தாகம் எடுக்கும். ஸோ சோஷணா பண்ணும். The moisture content, the water content of the body can get dried up by having excess of spice. Another thing that can happen, if you are in that menopausal phase of life, already your garbhashaya, that is your uterus, is trying to get to a stage of balance where whatever is left in the body can be sent out, and then this whole process is slowly shut down. And the process mode, if you eat more of katu, if you eat a lot of spicy food, it will hamper the whole thing. Bleeding ஜாஸ்தி ஆகலாம். During periods katu ஜாஸ்தி சாப்பிட்றதுனால கூட bleeding ஜாஸ்தி ஆகலாம். Or just a week before your period, if you end up having a lot of spicy, sour, salty food, that can also cause difficulty. It can cause increased bleeding, it can cause clots sometimes, it can also cause burning. A whole lot of things can happen based on what you're eating. So the rasas play a major role. I'd like to give you an example here. இப்போ ஆஷ்ரம் போன குரூப்ல இருந்தே கூட, this is for amla. ஆஷ்ரம் போன குரூப்ல கூட what happened was, அங்க போனோடனே they were sweating a whole lot. They were also mostly working in the kitchen area. Already it is hot வெளியில, plus they're working in kitchen, which is even more hot, direct exposure to fire and the heat வேற. They're losing out a lot of moisture content of the body through sweat. This was happening. நம்ம என்ன பார்த்தோம்? We saw that unless you're really thirsty, you don't drink water. This was the thing told. அங்க போனா thirst actually ஜாஸ்தி ஆச்சு எல்லாருக்கும். So what did they do? அங்க நீம்பு பானி கொடுத்துருந்தா. They were giving lemonade பண்ண lemonade கொடுத்துட்டு இருந்தா.
ஸோ இவ ஜக்கா எல்லாரும் லெமனேட் குடிச்சிருக்கா. Few people came up with skin rashes immediately, itching, burning, mouth ulcers, tiredness ஜாஸ்தி, பலமே இல்ல பாடியில, இதெல்லாம் ஆச்சு. Why? Because of the rasa, because of the taste of the thing that they were taking along with this water content. So lemonade ku badila the suggestion was given that they have vetiver based water illa nannari thanni. Both of those are alternatives and they will do pachana. And the pitta edu jaasti aayirukko adu innum jaasti panna irukum. Amla we saw can also increase pitta. So just by changing the taste of the kind of water that they were having, the rashes came down immediately. So these are small things for you also to observe. Instead of immediately, whenever, if you get any problem, even if it is, full body spread ஆயிருக்கு, இல்ல swelling வந்திருக்கு, இல்ல, and whatever be the condition, instead of jumping to the thing that I need to, என்ன பண்ண, like I have to immediately take something to stop this, just by looking at என்ன பண்ண in the past 3 days, many a time it could be something very simple that you can address directly. அந்த ஒரு காஸ்ட் ஃபேக்டரை நிறுத்தினா இம்மீடியட்டாவே சேஞ்ச் வந்து you'll be able to feel. And you need not, immediately flush your body with medication. Whatever be the Ayurveda, allopathy, whatever, doesn't matter. Any medication, you would not have to resort to it. You can just look, enna cause பண்ணித்தீதா, நான் இதை கட் பண்றேன், லைட்டா சாப்பிடுறேன், அக்னியை ஈஸியா டைஜஸ்டபிளான விஷயங்கள் மாத்திரம் 2 நாள் கொடுக்குறேன், தானா it will be able to support your body. You need not jump to medicine. That was another point. So கட்டுக்கு we saw. So என்னெல்லாம் பண்ணும், Trishna we saw, thirst ஜாஸ்தி ஆகும். Shukra Kshaya, Bala Kshaya. These are the next two. Shukra is the 7th dhatu of the body. Dhatungarது whatever does dharana, whatever provides strength to the body. Adila the 7th dhatu is called as Shukra. This is basically helpful for creating next progeny. So in male it is usually semen correlated, and in female it is ova and the eggs that are correlated. Shukra Kshaya nadakum. In many cases we have couples who come to us here saying infertility. We've been trying for 5 years, we've been trying for 3 years, whatever be the period. And the thing is, we will, of course, anga specifica anatomically edha prachana iruka, illa count kammiya iruka, volume kammiya iruka, morphology la adula shapes la edha prachana iruka, ella naanga paakave paapom da. But enga in the stemaachu, if we look back, there have been many cases where the person has been eating chicken or mutton or fish fry or whatever it is, all in a very spicy gravy for 4 days a week, 5 days a week. And recent practice ஆரம்பிச்சு அந்த மாதிரி கண்டினியூ பண்ணினவா இருக்கா. So right from the food you eat, the taste that it has, the way in which you eat, how much you eat, all of this can play a role up to the point of can you create a baby. It comes down even to ahara. There may be so many other factors. நான் அது இல்லைன்னு சொல்லல, இதுவும் ஒரு ஃபேக்டர் தான். So excess of katu will result in Shukrakshaya also. Balakshaya. Shukra provides not only the ability to produce the next progeny, it also, from Shukra is what you have the 8th thing. It's not a dhatu, it is what we call as ojas. 7 தாத்துவோடையும் ஒரு சார அம்சம் இருந்ததுன்னா, ஒரு லைக் தி ஆக்சுவல் எசன்ஸ் ஆஃப் ஈச் ஆஃப் த தாத்துஸ் கலெக்ட் ஆகி ஒரு சூப்பர் பவர் நம்ம பாடியில ஃபார்ம் ஆகுது அப்படின்னா தட் இஸ் கால்ட் ஓஜஸ். ஓஜஸ் இருந்தாதான் பாடிக்கு பலம். ஆக்சுவலா ஓஜஸ் 2 விதமா இருக்கு, பரா அண்ட் அப்பரா ஓஜஸ். நம்ம ஃபுல் ஓஜஸ்குள்ள இப்ப போல, பட் ஓஜஸ் கம்மி ஆச்சுன்னா, இவ்வளோ கட்டுரசா சாப்பிட்டு தாத்து எல்லாம் ஒழுங்கா ஃபார்ம் ஆகாம சுக்ரா வரைக்கும் அஃபெக்ட் ஆகி, ஸோ சாரா எந்த சாரா அந்த ஆகாரால இருந்து நம்மளுக்கு என்ன சாரா தேவையோ அது கிடைக்காம பலம் கம்மியாகிற அளவுக்கும் from eating different rasas you can contribute. That is the factor here. So ரொம்ப ஜாஸ்தி ஸ்பைசி ஃபுட் சாப்பிட்றதுல இருந்து even balakshaya can happen. அப்புறம் என்ன ஆகலாம், மூர்ச்சா மீனிங் you become unconscious. நிறைய வாட்டி ஸ்பெல்ஸ் ஆஃப் அன்கான்சியஸ்னஸ் வருது, இல்ல கிட்டி ஆகி அப்புறம் விழுந்துடுறேன், என்ன அது நடுநடுவில் பிளாக் ஆகுறது, பிளாக் அவுட்ஸ் வருது. All of these are possible from eating a lot of katu also. கம்பாங்கிறது ட்ரெமர். ஸோ நிறைய பேருக்கு கை இப்படி வச்சா ஸ்டேபிளா நிற்காது, எழுதுற போது ஆடும். இந்த விஷயங்கள்லாம் கூட from eating a whole lot of katu that can happen. And one very practical and எல்லாரும் ஃபேஸ் பண்ற
issue would be Kati Prishta Vyatha. Kati is your hips, Prishtha is your low back. In the rende area Vyatha, pain. Specifically, this region is where Vayu gets produced in the body. Vayu production Katu is also a cause. We saw it is made of two things. Katu is made up of Agni and Vayu. So, ಜಾಸ್ತಿ ಸಾಪ್ತಾ ಪಿತ್ತமும் ಜಾಸ್ತಿ ஆகுது வாயுவும் ಜಾಸ್ತಿ ஆகுது வாத்தா ಜಾಸ್ತಿ ஆகி அதோட ஓன் ஸ்தானம் எங்க அது ஃபார்ம் ஆகுறதோ அங்கேயே இட் கெட்ஸ் லோக்கலைஸ்ட்னா கட்டி அண்ட் பிரிஷ்டா லோ பேக் அண்ட் ஹிப் இந்த ரீஜன்ல பிடிச்சுக்கிறது வலி வருது நகந்தா ப்ராக்டிஸ் பண்ணாலாம் வலி இருக்கிறது டீஜெனரேட் ஆகிறது இதெல்லாமே கட்டு ஜாஸ்தி சாப்பிடலேருந்து ஆகலாம் ரைட் ஸோ கட்டுவோடைய எக்ஸாம்பிள்ஸ் asafoetida hing that we use, that is also kattu. Maricha, pepper powder that we use. Then tippili rasam pandravala irka. So tippili kelvi patrikalam, that is also one of the kattus. Then shunthi also, all of you know. These are all basic examples of kattu rasa. Right? So kattula we have covered all of the basic points. Another thing it does is anna shoshana. நிறைய வாட்டி if you say you're eating that biryani-லாம் இருக்கிற போது why is it that it has a little bit of spices in it, not just for the flavor but also to help with that digestion process. எல்லா foodலயுமே if you look at what we eat generally, along with the base meal there will be some little amount of all the other tastes so that it balances it out. உங்களுக்கு மதுர பிரதான தேவை பாடியோடைய சப்ஸ்டன்ஸ் அண்ட் ஆக்சுவல் மாஸ் கண்டென்ட் பல்க் இன்க்ரீஸ் பண்றதுக்கு மதுரா இஸ் ரிக்வயர்ட் பட் அலாங் வித் தட் மதுரா ஷுட் பி ஏபிள் டு கெட் டிரான்ஸ்ஃபார்ம்ட் இல்லையா ஸோ அலாங் வித் இட் ஆல் தி அதர்ஸ் ஆல்சோ ஹேவ் டு பிளே அ ரோல் ஸோ கட்டு இஸ் ஆல்வேஸ் தேர் ஈவன் யுவர் ஹரித்ரா தி டர்மரிக் தட் வி யூஸ் இஸ் ஆல்சோ ஹேவிங் லிட்டில் அமௌண்ட் ஆஃப் கட்டு ஸோ இந்தியன் குக்கிங் இன் ஜென்ரல் இஸ் quite well balanced based on the desha, based on which area. The traditional dishes of that area have mostly already incorporated all the rasas that should be there for that region, right? So that was about Kattu rasa. So we will look at each rasa one day. So இன்னைக்கு இந்த ஒரு rasa போறோம். What I'd like to do is bring one more concept altogether, which is the concept of Vega and Vega Dharana. Vega meaning that which is a natural urge of the body. I'm not sure, I think ஒரு வாட்டி இது கவர் ஆயிருக்கு முன்னாடி but in detail I'd like to go. There are 14 Vegas of the body, 14 different natural urges of the body which should not be controlled. Okay, among that 3 we will cover probably only one today, but 3 are very important. That a whole ellame important da adla modal 3 which is common where people end up doing this control of the Vega we will look at. That is one thing. Second, I think we shall ipo in Chennai per se the season that is going on is shifting from Grishma, from summer, shifting towards rains. Maybe we expect in another 1 month's time. So we're getting close to the merging of 2 different seasons, which is called Ritu Sandhi. Ritungarது season. 6 seasons இருக்கு. ஷட் ரித்து சொல்லுவா. ஸோ அதுல கிரீஷ்மலேருந்து வர்ஷாக்கு போற அந்த ஜங்ஷன்ல ஐ திங்க் சென்னை பர்டிகுலர்லி தட் இஸ் வேர் வி ஆர் அட். ஸோ அந்த ரித்து சந்தியில வாட் ஆர் த ப்ரீவியஸ் திங்ஸ் தட் யூ பின் டூயிங் தட் யூ ஷுட் ஸ்லோலி வீன் அவுட் அண்ட் வாட் இஸ் டு பி அடாப்டட் ஃபார் த நெக்ஸ்ட் regimenங்கிறது we'll see if we can cover that also today. Okay, so Vegala, the 3 that I really want to cover, maybe not all together, is Mutra, Purisha and Vata. Controlling the urges for urination, for defecation and for passing flatus. We will start with flatus actually. Overall, we all know already that there are 5 vatas in the body. Panchavata patti ellarkum theriyum. Prana, Udana, Samana, Apana and Vyana. Vayu odeya base nature, if we look at what is the base nature of Vayu, movement is the nature. Chala, Gati,
the way in which Vayu moves is its swabhava. Movement is the only base nature. Like you don't get to see, you can't actually see Vayu. You see how it creates movement externally. சொல்றேன் மரம்ல இலை நகரது, இலை நகரதுனால you have the inference that அங்க there is wind over there. இல்ல there is a wind coming, curtain blow ஆகுது. The only way you know is because of that movement. So internally in the body also, movement of Vata is seen in 14 different ways. In all of these Vegas, we call them Vega because they are happening at a fast rate only. They're happening in a continuous flow, and there should not be a tada, should not be stopped, should not be held. This is for the physical Vega itself. You have control. These are all voluntary only, so which is why they come under this, which is why you also have control. So na dharayet, Vata, Wind, Mutra. We saw these three. Kshava, Trit, Kshudha. Kshava is hunger. Trit is Trishna, Tanni, Dagam, and Kshudha. Kshava is not this, sorry. Kshava is sneezing. Trit is fire, that is your thirst, and Kshudha is your hunger. Nidra, sleep. Kasa, irmardu. Shramashvasa, moochu vaangaramodu, adu nirthi, you do not hold it. Jrimbha, yawning. Then Ashru, aluga, tears. Chardi, vandi edukara, and that whole process. Retasam, which is Shukra also. So all of these are natural Vegas and they are not meant to be stopped. Enna agum நீங்க கத்திய மாத்தினேல்னா இல்ல கத்தி ஆகாம if you hold, what happens to that Vayu, and because of that what are all the problems that we face in our body. Problems தெரிஞ்சிண்டா, this is the approach that we have gone with, that Acharya has gone with in Ashtanga. He gives you the list of problems that happens if you stop the Vega. And that is important to know. It's not to scare, but it is to know that, oh, சும்மா ஒரு மெத்தட் இன் விச் இப்போ நம்ம பார்க்க போற மூணுமே அப்பானோட கதி. வாதா, அதோவாதா, flat is wind, which is purisha or defecation, and mutra. All of them are in the space or in the jaga of apana. So apanoda gatiya, by any of these means you control, and what happens in the rest of the body. That is what we're going to see. So if you stop adhovata, if you don't allow flatus to pass, if you hold it, whatever be the situation, there are umpteen situations, I don't have to tell, where a person is embarrassed, but control panna enna agum. Gulma, udavarta, ruk, klamaha, vata, mutra, shakrit, sanga, drishti, agni, vada, hridgadaha, adhovatasya rodena bhavanti. Gulma, gulmangardu vandu generally in the body vayu movement starts happening in all different ways instead of its normal day. And it நிறைய பேருக்கு தொட்டேல்னா, if you touch and press, they may burp. If you touch and you actually just do a circular movement down the whole body, நீங்க அபியங்கம் பண்ணும்போது கூட, I don't know if personally any of you had, but they may have knots, nodules. கட்டி கட்டியா இருக்கு, ஆனா மூவபிளா இருக்கு, தொட்டா நகரது, பெயின் எதுவும் காஸ் பண்ணல. All of these are lakshanas there. This problem called gulma happens. So from not passing adhovata, first thing we see is gulma. Udavarta, ut avarta, ulta or upward movement of vayu. So this can manifest in so many ways. நம்ம prana and apana connected அப்படிங்கிறது யோகாவோட பெர்ஸ்பெக்டிவும் இருக்கு. அப்பானால if you hold it and you don't allow this to happen, proper normal gati to happen, you can get headaches, you can get a whole lot of cold, you can get ear pain, you can get dental caries. Prana இந்த ரீஜன்ல இருக்கிற ஃபங்க்ஷன்ஸ் அஃபெக்ட் ஆகலாம். பேச்சு ஒழுங்கா வராம இருக்கலாம், மூச்சு பிடிக்கலாம், செஸ்ட்ல வலி வரலாம். so many possibilities are there. உதாவர்த்தங்கிற கண்டிஷன் வேர் எந்த வாயு எந்த டைரக்ஷன்ல போகணுமோ அப்படி போகாம உல்டா இல்ல ஊப்பர் டைரக்ஷன்ல போகும்போது that is udavarta. Then ruk, klama. Ruk is overall pain in the body. In different parts of body you may get pain. Klama is a feeling of tiredness.
tiredness எப்படி வந்து எங்கேருந்து வந்தது, the physiology of it we are not going into here. But this is also a possibility from just not passing vayu. Vata Mutra Shakrit Sangha. நீங்க அந்த மாதிரி பிடிச்சு ஹோல்ட் பண்ணி it can lead to constipation. It can lead to bloating in the stomach. It can lead to inability to pass urine normally, easily. Pain இருக்கலாம் அதுல. So சங்கா அது. இன்ட்ரெஸ்டிங் ஃபேக்டர் பார்த்தா திருஷ்டி வத, கண் பார்வை கம்மியாகலாம். எங்கேருந்து இதுக்கு கனெக்ஷன் நீங்க பார்க்கணும் அப்படின்னா, we saw just like how பாதாபியங்க பார்த்தோம் இல்லையா, கால்ல when you're applying oil, it's not just, it is affecting things over here actually. It is affecting how your Agni is functioning in your eyes. It is affecting how vision occurs. It's also affecting how your sleep is. All of these are prana functions. All of these are, above your hridaya functions. So from holding adhovata, from apana, which you have controlled, you can cause agnivadha also. ஊர்த்வ வாயு வந்து இந்த இடத்துல என்ன அமௌண்ட் ஆஃப் பித்தமோ கப்பமோ இருக்க வேண்டியதோ அதை டிஸ்டர்ப் பண்ணி, அண்ட் இந்திரியா எப்படி ஃபங்க்ஷன் ஆகுமோ அது ஃபங்க்ஷன் ஆக விடாம இட் கேன் காஸ் ப்ராப்ளம். அக்னி ஆல்சோ வத ஆகலாம், மீனிங் கண்ட்ரோல் பண்ணி நிறைய கேசஸ் we have seen again where they come with bloating. சும்மா ஒரு 4 பருக்க ரைஸ் சாப்பிட்டாலே இமீடியட்டா ஃபுல் ஆயிடுறது, அதுக்கு மேல சாப்பிட முடியல, ஏப்பம் ஜாஸ்தி வருது, ஃபுல் டிஸ்கம்ஃபர்ட் இருக்கு. இது எல்லாமே we have seen a whole lot, and we have found specific nidanas where sciatica has been triggered just because the person was not passing lattice. Long hours ஆஃபீஸ்ல உட்காந்து கான்ஃபரன்சஸ்ல இருந்து, even if they had the urge, they could not pass, and they held it for so long, over a period of more than 6 to 8 years, developed and came all the way up to sciatica. Right? So எத்தனையோ possibilities இருக்கு. So do not hold is the point here. Agni and Hridgadaha. Hrit, it can affect directly, it can affect the heart. Palpitation ஜாஸ்தியா இருது. The way in which your prana functions. Prana உடைய மூலஸ்தான அப்படின்னு பார்த்தா it's actually ஹிருதயா. So நீங்க வந்து பிராணாவையும் அஃபெக்ட் பண்றீங்கன்னா அதோட மூலாவும் அஃபெக்ட் பண்ணுவேல், which is your ஹிருதயா. So just from one vega, we saw about ஒரு பெரிய plethora of problems that can occurங்கிறது we saw. The inference from this is actually that வாயு கத்திய நிறுத்தக்கூடாது. At least in physical manifestations of Vayu's Gati, you should not be stopping it. This was the first for Vata that we saw. So we'll go to the next one. Next one is Shakritaha. Many people do this. Not defecating when they have the urge to go. Panna ennagum. We'll go directly to the problem list. Shakritaha Pindikodveshta Pratishyaya Shirorujaha. Pindikodveshta. Cramps in the calf muscles is an easy telltale sign of they're not passing motion. When they have to actually go. Pratishyaya, cold. Jasti mookal endu vandinde irukku. Pratishyaya can be caused from Shakrit Graha. Shiroruja, talavali varudhu. Again, you can see this is a very easy thing to notice also. Ninga 2-3 naal you don't pass motion properly, or you've traveled somewhere and it has become constipated, dry, hard to pass, difficult stools. Immediately you'll be able to feel issues of the head also cropping up. Especially if it is travel oriented, because travel you also have a lot of exposure to wind, exposure to sun. Vayu in this area, which is supposed to have kapha, has become more dry. There is one, there is space that is created for wherever Vayu increase in the body for it to come and localize. So Pratishyaya, Shiroruja visa, and calf muscle pain. Urdhva Vayu Parikarto Hridayasyoparodhanam. It will be interesting to note at the end of this, when we've seen all the Vegas, how by not allowing Vata's Gati, Hridaya gets affected a whole lot of times. நம்ம கார்டியாக் டிசார்டர்ஸ் எப்படி வருது, ஏன் வருது, இத்தனை பேருக்கு எப்படி இவ்வளோ யங் 50s இருக்கா, 40, 30, இப்போ பார்த்தா 25 to 35 ரேஞ்ச்லயே நிறைய பேருக்கு கார்டியாக் இஷ்யூஸ் வருது. காஸ் என்ன இருக்கு அப்படின்னு நம்ம நிறைய பார்த்தோம்னா, if you dig back and look at all of this pattern in their lifestyle, there is a high chance that they are stopping the gati of Vayu. When stopped, when not allowed to move, Hridaya is an overall controller of how the Vayu has to function in the body. It is pumping, it is creating one chalana. That movement is set by that.
when you stop it at whatever be the place, or tada pota that reflects back towards the source. So when we look at all of this, we'll see in Adhovata already we saw Hridgadaha. Now we are seeing in Shakrit, when you're not passing stools, we are seeing Hridayasyoparodhanam. Hridayava, it feels as though its function is getting covered by some other action. So it's a very crude way of putting it, but the point being that Hridaya is getting affected anyway. Mukhena vitpravrittischa. Vaayilende there is a very bad smell. Vitpravritti per se word meaning is that you actually have mala, or matter that has to be sent out of the body that's coming out through the mouth. Like, it's easy to also understand. If we look at the body as a pipe with two major openings for the entire digestive tract, நீங்க போட்டு பிடிச்சு வச்சிருக்கேன் எதுவுமே வெளில போக விட மாட்டேங்கிறீங்கன்னா there is only one way for it to go out. அப்படி பார்த்தா it has to come upward. For this to happen, it takes a whole lot of time also, and depends on what you're eating, season, age, all of those factors. But these cases also we have seen. வாயிலேருந்து பயங்கர ஸ்மெல் வருது சார், என்ன பண்றதுன்னே தெரியல. மோஷன் சரியா போறீங்களா, டெய்லி போறீங்களா, இல்ல ஒன்ஸ் இன் வீக் போறோம், ஒன்ஸ் இன் 10 days போறோம். So in such cases you can correlate and look at. We have seen the cases also. பூர்வோக்தாஷ்டாமயா ஸ்மிருதா. ப்ரீவியஸா சொன்ன வாத்தை கண்ட்ரோல் பண்ணி போக விடாம வச்சா என்னெல்லாம் பிரச்சனை பார்த்தோமோ அதெல்லாம் இதுலயும் வரலாம். ரைட்? So that was about Shakrit. And the last, shall we do one more or do you want to pause this? It's okay. Okay. So the third is actually Mutravega. So if you don't, this is also pretty common. Travel பண்ணும்போது some 6 hours you have to go on a journey. One time you go at the beginning, 6 hours you hold. After 3 hours you're holding again, and then only at the end of it you go. Teachers by profession, many times they don't get to take a break, they don't go. Even in a whole lot of corporate settings also, I've seen that people, by nature also, many people just, phone on, illa, I'll wait until I really have to go. That nature is there in a lot of people. Enna agum appdi panna? Anga bhangashmari vasti medhra vankshana vedanaha. Pain in the whole body, anga bhanga. Feels as though your body is getting broken into different bits. அந்த அளவு வலி வரலாம். Ashmari, which is your renal calculi. Whole lot of people come up with this now. Kidney stone இருக்கு, ரொம்ப பெருசா இருக்கு, சைஸ் வேற ஜாஸ்தி இருக்கு, என்ன பண்ணணும் தெரியல. Comes from a very simple cause of having held urine for a long period of time also. நிறைய cause இருக்கு, இதுவும் one of the causes. Vasti medha vankshana vedana. In the entire region of where the bladder is, the scrotum, as well as the inguinal region. All of these regions you may have pain from holding. This is something you have all experienced also. If you've held for more than 4 hours or something, and finally when you're trying to pee, it becomes quite difficult for it to first let go of the whole control. Vayu konjam allow it to move ngadhukku varthike nariya idu irukku. Pain you can immediately feel. Mootrasya rodhat. Purvecha prayoroga tadaushadam. So previously paatha Shakritla paathathu, as well as நம்ம controlling vayula paatha எல்லா பிரச்சனைகளும் along with this angabhanga and pain in that local region or forming calculi, it comes along with all of that. And then they went into treatment. நம்ம treatment பார்க்க வேண்டாம். Basic treatment, if anyone needs to know, இந்த ஏரியால pain இருக்கு, you have held for long time, especially travel இதெல்லாம் இருக்குன்னா, ஒரு tub of warm waterல உட்காந்துக்கிறது, to immerse the whole of your hip and up to the point of your umbilicus in a warm water bath. So that helps release out the what do we call it? And the gatiya pidichu vecha effect, it will help open it out. And it should be a warm water bath, not to sit in cold water. So avagaha and swedana. Swedana is basically creating warmth or heat in that whole region, so that the tissues that have all become held up because of your control of the vayu will all be able to loosen out. Right? So these are the 3 main vegas that we are seeing today. We have covered vegas specifically for apana today. Shakrit we saw, Mutra Vega we saw, and Adhovata we saw. After this is actually Udgara. We come to the top. So Udgara ka nama innikku pola. We will come to Samana, Udana, Apana, then Samana, Udana, Prana combination will come in the next session.
So this was about Vegas. The other topic I kept for today was Ritu. Okay. Rituliyo 6 இருக்கு. Just like how we have Shad Rasa, we have Shad Ritus. It's beautiful to see how by nature there is a cyclical pattern of how Vata increases, Pitta decreases, Kapha remains the same. Kapha increases, Pitta decreases, Vata remains the same. This combination between the three doshas and their interplay through the whole year to watch how that progression happens. And once you know, oh, இதுதான் இவ்வளவுதான் ஆறுதா, இவ்வளோ கரெக்ட் பண்ணாலே நான் வந்து எத்தனையோ விஷயங்களை சரி பண்ணலாமே, that realization you get from understanding. So till now we have looked at a whole lot of dinacharya aspects. Daily நம்ம என்னெல்லாம் நித்திய கர்மாவா என்னெல்லாம் பண்ணா we'll be able to protect our body. இது பார்த்திருக்கோம். இதே மாதிரி சம்வத்சரா இந்த ஹோல் இயர் வாட் ஷுட் வி பி டூயிங் என்னெல்லாம் பார்க்க வேண்டியது என்னெல்லாம். அண்ட் இட்ஸ் இன்ட்ரெஸ்டிங் ஆல்சோ டு நோட் என்னெல்லாம் ஆல்ரெடி நம்ம ஆன்செஸ்டர்ஸ் நிறைய அப்சர்வ் பண்ணியிருக்கா, அதுக்கேத்தாப்புல என்னெல்லாம் ப்ராக்டிசஸ், என்னெல்லாம் ஃபெஸ்டிவல்ஸ், என்ன டைப்ஸ் ஆஃப் ஃபுட்ஸ் பிகம் ப்ரிடாமினன்ட் அட் தட் டைம், அதெல்லாம் அப்சர்வ் பண்ணதுக்கு இட்ஸ் வெரி பியூட்டிஃபுல். தட் ஹோல் பேட்டர்ன், see that oh, this is a lovely in detail signs of knowing how our body responds to nature and how the interplay is really minute, it's sukshma, and knowing it gives you a key. It gives you the key to unlock and say, okay, my body I can handle. These are things that I can manage. It's not such a big difficult thing. So adila we shall look at Varsha. So Grishma la vandu you have the same properties of Katu Rasa actually ends up happening in the whole environment. You have heat and you have dryness. Heat and dryness ரொம்ப ஜாஸ்தி ஆக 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 vayu in general in the body is what increases at that time. And the whole year is divided into 6 and 6 months. Adana Kala and Visarga Kala, or Uttarayana, Dakshinayana. So for one entire period of 6 months, the body has the capacity to gain all pushti. It gets nourished by the environment. The environment is not draining in nature. Ashramla pona summa neenga or few months irundella you'll be able to see. If you're there in the junctions from say October end onwards up till almost March, April, you feel fine. There's no major problem. It is a period of nourishment. From then starts the decline. From then the environment starts drawing more from you. சென்னையில இருக்கிறவங்களுக்கு நான் சொல்லவே தேவையில்லை, நம்மளுக்கு ஆக்சுவலி 2 சீசன் தான் மேஜராகவே இருக்கிறது. வின்டர்ல நம்மளுக்கு கிடையாது. நம்ம கிரீஷ்மா தான் மேஜரா பாக்குறோம். கிரீஷ்மாதிலேயே டிஃப்ரெண்ட் வேரியேஷன்ஸ் தான் நம்ம பாக்குறது. In each place it will vary. So in Bangalore per se, what I have observed is almost all 6 ritus you'll be able to see a nice clear distinction, and the changes in the body also you'll be able to observe. Currently for us here, what is called Sharath, after the rainy season enna irukumo, that is what is going on. General OPD la ipo clinic la vara ella conditions paatha pittam jaasti irukku. எல்லாரும் வந்து burning ஜாஸ்தியா இருக்கு, தூக்கம் வர மாட்டேங்கிறது, வாயில எரிச்சல் இருக்கு, இல்ல ஜுவரம் வருது. So these are the basic things they are seeing. From a clinic perspective or from the general problems that people are facing, I heard in Chennai right now a whole lot of people are having jara. This movement towards Varsha can also cause that. So Ritu Sandhi is a period of two weeks actually. 1 week of the previous and 1 week of the next. இதுதான் முன்னாடி சொல்லிருந்தா. இப்போ we don't have such clear cut margins many a time. It extends almost up to a month, where the previous ஓடு இன்னும் கொஞ்சம் வந்துட்டே இருக்கு, next ஓடு ஃபுல்லா வரல. It's like it's a whole period of flux. Agni definitely takes a hit. Most people have some form of flu மாதிரி symptoms. கோல்ட் ஜாஸ்தியா இருக்கு, இருமல் வருது, ஏதாவது இருந்துட்டே இருக்கு. ரித்து சந்தியில என்ன பண்ணணும்? என்ன ரித்துவா இருந்தாலும் ஆக்சுவலி அக்னியை ப்ரொடெக்ட் பண்ணி வச்சுக்கிறது is our biggest concern. And there is a fluctuation between Grishma, between summer and Varsha. Vayu plays a major role because Varshalayum enna adu. Oh, let me take an example. Vali irukku ஒரு பார்ட்ல and you keep a hot poultice on it, like adha heat panni you keep on it, illa or hot water bag cramps varudhu, hot water bag vechukren, it easens out. You feel that okay, konjam comfort irukku because it vayu by nature is actually cold, shita. So நீங்க உஷ்ணமா ஏதாவது கொடுத்தீங்கன்னா temporarily at least it gets some relief.
In the seasons, Grishma it is dry, no doubt, Vayu is increasing, but it's also hot. So it's not allowed to increase off completely. But as soon as from heat, that external changes off to cold. That is what happens in rainy season. It is no longer hot, it becomes cold. So it has already been dried up for almost, நம்ம சென்னை எடுத்தனா it has already been dried up for almost 5-6 months. Post that, this conjoining along with Shita nature, along with cold things around you, allows the Vayu that has undergone, accumulation to now burst open and say, ha, thank you, my friend has come, I will be full-fledged in the body. So Vayu immediate fulla jasti aagi prachana cause panna koodiya neram is movement from Grishma to Varsha. So what can we do? நம்ம என்ன பண்ணணும் அதுக்கு? தால்ஸ் ரொம்ப சாப்பிடுறது, பொட்டேட்டோ, காலிஃப்ளவர், பீஸ், இல்ல பூமிக்கு அடியில வளையக்கூடிய டியூபரஸ் திங்ஸ் ஜாஸ்தி சாப்பிடுறது. This will cause problem. So not having this, especially during this time, will help a lot. It will prevent excess Vayu from being, see, already environment is allowing Vayu to increase. Apart from that, you are also giving things that will increase Vayu in the body. Na rendu sende, it will cause back pain, neck pain, pidichikkaradu, cramps varudhu, all sorts of vata vikaras it can cause. So the important thing first was, what you should not do is, you should not be eating things that increase Vayu. எதெல்லாம் Vayu ஜாஸ்தி பண்ணுன்னு பார்த்தா, பூமிக்கு அடியில விளையிறது, aloo vagera, whatever grows under, கிழங்கு, all types of கிழங்கு, and peas and cauliflower, definitely cabbage also, all these increase Vayu. Instead என்ன சாப்பிடணும்? எதுவும் சாப்பிடாதானே என்ன சாப்பிடணும்? Anything that grows on creepers you can eat. So types of pumpkins, beans, all the types of gourds that you get, that is your ridge gourd, bottle gourd, podalanga, peerkanga, all of those are okay. So in the, especially அந்த junction period la, கிரீஷ்மல இருந்து வருஷாக்கு மாறற அந்த 2-3 வாரம், if you eat these, it will help you moderately keep things under control. Second, sprouts பத்தி. Sprouts ஜாஸ்தி இந்த பீரியட்ல சாப்பிட்டா வாயு ஜாஸ்தி ஆகும். ஸ்ப்ரவுட்ங்கிறது, it is a விஷயம் where that vayu is what is causing that pravritti, that growth. So eating that raw, eating it directly will also increase the same nature in your body. So not to have sprouts in that time. Rajmas, chanas, dals also to reduce. So என்ன dal சாப்பிடுறது பின்ன? You can have moong is okay, green gram is okay, and pasi, paitam பருப்பு as a பருப்பு if you want to have, that is okay. இல்ல இது எதுவும் இல்ல, தோரம் பருப்பு is also a better option. பாக்கியே you will avoid in that time. So பருப்பு வகைரா விசா. இந்த பீரியட்ல அக்னிக்கு என்ன ஆகும்? அக்னிக்கு என்ன ஆகும்? ஒரு வெளியில ஒரு ஃபயர் இருக்கு, ஒரு ஸ்ட்ராங் விண்ட் ப்ளோ ஆயிட்டு இருக்குன்னா அந்த அக்னியால ஃபுல்லா அதோட வேலையை பண்ண முடியுமா? முடியாது. நம்ம கிச்சன்ல ஃபேன் ஆன் பண்ணியா வேலை பண்றோம், பார்க்க ஒழுங்கா ஆகாதுன்னு சொல்லுவோம். டிஷ் ஃபுல்லா ஒழுங்கா குக் ஆகாது, ஈவனா ஹீட் ஸ்ப்ரெட் ஆகாது. சேம் திங் ஹேப்பன்ஸ் இன் யோர் பாடி. Heat that should be able to do full digestion completely without having mismanagement will get mismanaged because vayu ஜாஸ்தி ஆச்சு. விஷமங்கற பாக்க ஆகும். So கொஞ்சம் பார்ட் sometimes ஒழுங்கா ஆகும், பாக்கி டைம்ஸ் ஒழுங்கா ஆகாது. அதனால ரொம்ப ஹெவி ஃபுட்ஸும் இந்த பீரியட்ல கிடையாது. So your paneer, tofu, cheese, breads which you are not used to, naans, all of that, whatever you are by nature your ancestor has not been eating, don't go and have that. And இல்ல ஃபங்க்ஷன் இருக்கு, சாப்பிடதான் போறேன், ஓகே சாப்பிடுங்க, eat in lesser quantity or eat only once, அந்த மீல் மட்டும் எடுத்துக்கோங்க, பாக்கி 2 மீல் keep it light or have only கஞ்சி தண்ணி, don't have something more on top of them. உங்க பாடி நீங்க தான் டிசைட் பண்ணும் at the end of the day. I can only tell you என்ன பண்ணும், what will be the problem in case you do have it. So பனீர், சீஸ், டோஃபு அதெல்லாம் பார்த்தோம். தயிர் சாதம் இல்லாம முடியாது, தயிர் இல்ல அந்த டைட்ல மோரா ப்ளீஸ் கடைஞ்சி ஒழுங்கா அப்படி எடுத்துக்கோங்க, that will be more useful. So these are the very basics of what அந்த சேஞ்ச்ல என்ன ஆகுங்கிறது. Trishna actually ஜாஸ்தி ஆகும் இந்த பீரியட்ல. Vayu has the capacity to increase the thirst also. Dry ஆகும் இல்லையா, அதுக்கு என்ன பண்றது? Include little more ghee in your food, that is okay. At least அந்த ஸ்னிக்தாம்சம், that which creates that lubrication, நீங்க ஜாஸ்தி பண்றது. That's one point. Second, can I not have water at all? எப்பயும் நீங்க என்ன தண்ணியே குடிக்கூடாதா? தண்ணி ப்ளீஸ் குடிங்கோ அந்த பீரியட்ல. கொஞ்சம் வெல்லம் ஆட் பண்ணிக்கோங்க அதுல. வாயு ஜெனரலா it will keep controlled.
if you have sugar already, diabetes இருக்கு, நான் என்ன பண்றது அப்படின்னு கேட்டா, instead add vetiver, something that will allow for little bit of that vayu to get controlled also. Vetiver எடுத்துக்கிறீங்கன்னா, but add also rose petal or something which will give that snigdha nature to it, right? So Panaka is a good idea. இது எதுவும் இல்லைன்னா, even just having ஏலக்காவுடைய தோலி, adding that to water, leaving it soaked and having that in sips when you're thirsty, that is also a good option. So these all can be done. So it's about கிரீஷ்மாலேருந்து வருஷாக்கு போச்சுன்னா என்ன பண்ணணும்? ஸ்னிக்தாங்கிறது we continue to include even at that time. Once full-fledged rainy season ஆரம்பிச்சிட்டு அப்படின்னா, having things that are salty, உப்பு இருக்கிறது and sour இருக்கிற விஷயங்கள் கொஞ்சம் include பண்ணிக்கலாம். It will allow to make sure that the agni is always kept, working properly and also keep vayu under control. So these are in terms of what food you should be having at that time. ரொம்ப exercise ஜாஸ்தி பண்றது, none of you here, but people who are alcoholics or even take an occasional drink, அதை எடுத்துக்காம இருக்கிறது, and people who are also sexually active, to reduce the intensity or frequency, that also during this period is quite important, because all of those will have an effect directly on how your agni is. And in Ayurveda, we look at your agni as the precious stone of your body. அது ஒழுங்கா ஜாகிரதையா பார்த்து allow that to have its best effect on the body. I think that is about the Ritu. That's all I wanted to mention. Doubts that you have regarding Vega. We saw 3 Vegas. We saw Katu. First, we saw Katu Rasa. Adukku munadi we saw what is the 3 rasas that contribute to increasing kapha in the body, reducing vata, and the Ulta. And the Ulta series la 3 la inniki we covered Katu Rasa. Spice. Then we saw Vegas. In that we've covered 3, which are basically targeting the gati of Apana, Mutra, Shakrit, and Vata. And after that we saw general practice in terms of Ritu Sandhi, 2 season merge ஆற periodல specific-ஆ பார்த்த season was Grishmaலேருந்து Varsha போகும்போது, when it is going from summer towards your rainy season. What happens to the Vata, how to keep it controlled, what to do, what not to do. Anandima, if you can also just talk about the December 13, 14 or 14, 15, the dates program that has been. It is 13th, 14th. So 13th and 14th December, we are organizing a homa, Dhanvantri homa இருக்கும். And we'll also have a 1-day workshop post the homa or before. Exact details will let you know soon. For how Ayurveda practices can be taken for sadhakas. And it will be a whole day workshop. Ma'am will be coming, Dr. Savitri will be coming, and a team will be providing this workshop. So it will be open to all. It will not be only Satyananda Yoga Center. Any yoga practitioner, any sadhaka who's interested in integrating principles of lifestyle. And in terms of sadhana, what all should they keep in mind? And the points are most salient. It will be a morning, I think we'll start around 9 a.m. and it will be until 5 p.m. at least. So you're all please welcome for that. Please bring others also who want to know this and who want to start incorporating these changes. Looking forward on the Hariyom Anandi. Hariyom Aunty. Hariyom. இப்போ நீ சொன்னது எல்லாமே வந்து I'm able to relate because I have landed up with a very bad back catch a week ago. Okay. Because I was made to sit in a very crooked position in a very crowded area for more than hour. ஒரு ஃபங்க்ஷனுக்கு போயிட்டு ரொம்ப ஜாம் பேக்டா இருந்ததுல அந்த சேர்ல உட்காந்துட்டு வந்ததுக்கு அப்புறமா landed up with severe back pain. So I was wondering whether I have injured my back or what. Now I can say my apana has got blocked there. Now because it is not allowing me to sit. Whenever I come to the sitting position, it is the pain is becoming. இப்போ நான் படுத்துதான் உங்ககிட்ட பேசிட்டு இருக்கேன். என்னால உட்கார்ந்து கிளாஸ் அட்டெண்ட் பண்ண முடியல. So but in movement, whenever I am in movement or I am standing, I am not feeling the pain. But the moment I come to sitting position,
அப்படியே போய் அப்படியே அந்த இடத்துல இட் இஸ் ஜஸ்ட் கேட்ச் வந்து ரொம்ப சிவியரா. ஐம் ஏபிள் டு டூ மை ப்ராக்டிசஸ். ஐம் ஏபிள் டு டூ. நானும் என்னென்னலாம் வாயு நிஷ்காரசனா என்னென்னலாம் பண்ணி பார்க்குறேன். அதெல்லாம் பண்ண வருது. ஆனா இதுவும் அப்படியே இருக்கு. ஸோ ஐ ஜஸ்ட் டோன்ட் நோ ஹவு டு கெட் ரிட் ஆஃப் திஸ். ஒண்ணு. ரெண்டாவது வந்து நீ இப்ப சொன்ன இந்த ரித்து ஒரு இதுல இருந்து இன்னொன்னு மாறுறது, அந்த நேரத்துல அண்டர் ரூட் இதெல்லாம் அவாய்ட் பண்ணணும். அதனால தான் அவன் மாலை பட்சம்னு வச்சு அந்த நேரத்துல நம்மள அதெல்லாம் அவாய்ட் பண்ண வச்சு Absolutely. வெரி வெல் வி ஆர் ஏபிள் டு கனெக்ட் இட். Thank you. Super observation. Specifically for you. I have a question to you, Anandi. Yeah. Pitta, I mean, when suddenly outside weather in the atmosphere, the heat in the weather increases, I get a lot of trouble. And even to get a medicine, I have to travel somewhere to 15 kilometers. And what are the things can be prepared at home for that 1 day, 2 day time before I go and meet the doctor or get my required medicine? Because even now, due to Rutu Sandhi, the Pitta level has increased my system a lot. That voice has changed, dry cough, many changes have occurred. So, what can be done during that period? That 1 day, 2 day time before I go meet the doctor. Like home remedy, people keep some general medicines in English, allopathy. Like what can be prepared at home or can be kept at home? Having few things. One is specifically if we're looking at Pitta, and if Pitta has increased, the thing is we need to be able to identify ஒரு விஷயம். You cannot leave this point because digestion ஒழுங்கா ஆயிருக்குன்னா then it is only Pitta that is there. That is one kind of situation. Another situation, digestion has not happened properly. Along with Pitta, there is also undigested matter. We call that Ama. So is the Pitta that you're having with Ama or without Ama? This makes a big difference in what kind of medicine you can have, even if it is home remedy. If the Pitta is, how will you identify that? நீங்க சாப்பிடும் போது இன்னும் ஸ்லகிஷ் ஆகுது, இல்ல சாப்பிட்ட உடனே அந்த பர்னிங் சென்சேஷன், இல்ல சாப்பிட்டு ஒரு half an hour கழிச்சு அந்த பர்னிங் சென்சேஷன் மேல வருது, இல்ல கண்ணெரிச்சல் is along with these kind of symptoms na, usually it is to indicate that your digestion process is also not happening correctly. அதுல இருந்தும் உங்களுக்கு இந்த ஆமாங்கிற விஷயமும் வந்திருக்கு. In such a situation, having water boiled with dhania and dhania more, like 1 tablespoon of dhania and 1/4 teaspoon of jeera along with that, and having this as a kada, as the water along with your food, all 3 meals will help a lot. If motion has not happened properly, if it has become dry and hard stools, or even if it has become burning and very loose stools, in both these conditions, having dry raisins soaked overnight and next day morning breakfast oda சேர்ந்து breakfast க்கு just முன்னாடி having that water will also help a lot. இது ரெண்டுமும் இல்ல, என்கிட்ட வேற ஆப்ஷன்ஸ் இல்ல, கோபி சந்தனா that you have at home, அரைச்சு mixing that with water, having that also will help. It becomes specific kana. So which is why whether you have ipo in the ama, if that ama is there along with it, we can't aim only at appo neenga chandana kodutella, it will not help so much because the pachana, your agni itself is not okay. So figure out if your agni is okay or not. Agni is okay, you can have chandana. Agni not okay, have dhania based along with the raisins also added to that. This is to address pitta per se. இல்ல ரொம்ப ஜாஸ்தி இருக்கு, I'm not able to take it at all, emergency medicine that you need in this condition is castor oil at home. Agni is okay, you're able to digest the oil na, at night skip dinner, have the castor oil alone, have about, it depends on your koshta, which is why I can't tell you generalized, but say for you it would be about 25 ml or 30 ml of that along with hot water at night. Morning you'll have proper purgation. Once it's purged out, pitta generally reduces in the body. These are your easiest options. So my digestion is good. Okay. Right? Digestion is good, but eyes are burning and water intake is good. So I take on and off either plain water or boiled water. That is good. Okay. But the easiest then would actually be, sorry?
Next day morning, if the heat, I mean, the pitta has generated much more in the system. The next day morning, the bowel movement is bit late, but it is happening. Okay. It's not that it's So, happening, but bit late than the usual time. Then And easier what I things. generally do is, I just observe this and take kanji instead of going for what do you say, rasam sadham. I just keep that, go with kanji mixed with jeera, dhania, which helps me a lot that I gain energy, go for work. Yeah. But once I come back to normalcy, what happens? Again, the pitta shows its nature. சரியாயிண்டே வரும். ஆமா. So அனுலோமன ஜெனரல் ஆகணும். நீங்க த்ரிஃபலாவாவது வீட்ல you should keep as backup medicine. Along with your kanji, you add butter and 2-3 pinches of triphala. All meals you have that. So ஸ்னேகாவும் இருக்கும், பித்த கம்மியாகிறதுக்கும் you'll be doing something. And this is all based on a digestion. But உங்களுக்கு localized இங்கே தான் உங்களுக்கு இருக்கு பிரச்சனை அப்படின்னா, you take a piece of cotton, put ghee on it, keep it on your head, tie it off and sleep with that. Pichu. Sthanika. In this region, you need it to go down. Pitta in the general body has to go down through what you're eating, your food-based changes. But pitta, which is localized in your head, also has to go. For that, you keep a ghrita pichu and you do nasya. Nasya you do with plain ghrita itself. Both of that will So I change. would like to just make one small observation. Yeah. Questions which are pertaining to very specific conditions, it would be better if Anandi can be reached out through a message and find a time and talk to her, because many conditions have to be considered before making a suggestion. And when suggestion is made, some other people can take fleeting advice based on the suggestion which is given to one individual, and they can try those things and have further problems. So if there are specific experiences and help is required or inputs are required, it is good to interact with her personally at a convenient time. That will help, because otherwise it can cause she may Problem not to be able others. to tell you the correct solution. One, two, some other people can think of, I will also do pichu and do something like that and have issues because of that. Thank you, Anandi. So pertaining to today's session, is there any other doubt? And one more thing you want to add, hereafter we'll be observing more on the seasons, the Sandhi, Ritu Sandhi also. And like, As we know more, as we learn more, we grow together. Absolutely. Anandi ji, so see, I have a habit of taking in a lot more information than I need. This happened before. So, but so far I've been able to follow everything that you've said, but all the Sanskrit terminology and terminology specific to Ayurveda has bounced off the top of my head. So for that purpose, if we can have like a glossary anywhere, if you can direct us to that, that will be amazing. So that when we recall the word, we'll know what to do for what condition we're facing. That's one thing that will help a lot. And like Shivarashi ji said, if we can reach out to you, that will be amazing, so that our individual conditions can be addressed and no confusions are there. Yeah, absolutely. Yeah. Thank you. Okay, that is all then. I think we can close the session. Hari Om Tat Sat. Hari Om. Hari Om. Hari Om. Thank you. Hari Om. Hari Om. Hari Om. Hari Om.
Hmm.